Хуымӕллӕджы фӕзындзӕн бирӕвӕрсыг спортивон фӕз футбол, волейбол ӕмӕ баскетболӕй хъазынӕн. Уымӕй уӕлдай ма дугъы уайын фӕндӕгтӕ, гом арвы бын тренажертӕ, стӕй ма сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕз дӕр. Куыстытӕ райдайдзысты а дыууӕ боны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уыцы хӕс йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Максим Владимиров. Дзырдтой ма Луковскойы станицӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтады куыстытӕ кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ сты, уый тыххӕй дӕр. Уыдзӕн дзы 105 бынаты. Уый руаджы рады лӕуджыты нымӕц фӕкъаддӕр хъуамӕ уа. Фӕнд ма кӕнынц ноджыдӕр иу рӕвдауӕндон саразын, уым та уыдзӕн 110 бынаты. Цӕрджытимӕ фембӕлды агъоммӕ хицауады уӕнгтӕ уыдысты Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районты. Уым дӕр фембӕлдысты адӕмимӕ. Дигорайы фыццӕгӕм июны райдайдзысты ног асфальт тауын. Ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй сцалцӕг кӕндзысты Лескены хъӕуы сӕр уӕлмӕрдмӕ цы фӕндаг ис, уый. Ӕдӕппӕт курдиӕттӕм дӕр хицауады уӕнгтӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты.